Welcome to another episode of Yendani Ndi NICO. Mu program imene tikati kucheza ndi anthu osiyanasiyana kwafusa mafuso okhudzana ndi NICO. Muli ndine Upile Rina Malenga. Each contestant has the chance to walk away with up to 300,000 kwacha. So let's see how well our contestant from Machinjiri today performs. Apa tafikano ku Machinjiri kwa Chikapa. Pomwe tikufuna tikumane ndi contestant wina kuti atidziwise kuti amaziwa chani chokhudzana ndi NICO. Ndetiyeni tikumane nawo, ticheze nawo, tadziwe. Takulandirani. Ndifika kwambiri. Takulandirani program yathu yochedwa Yendani Ndi NICO. Ndalama yoperekedwa ndi 300,000. Pakonzeka kutenge nawo gawo. Itakonzeka ndithu. Okay. Nde mwauze anthu kunyumbako kuti akudziweni. Dzina ndi ndani? Okay, dzina ndine Nola Lingalawe. Makhala ku Machinjiri. Makhala ku Machinjiri kuno kwa Chikapa. Okay. Ayi fe kwano utakuziwano. Mapanga zotani. Okay, ine ndine nesi. Ndinu nesi? Yes. Kutoko tikadwala muti samaka. Kwambiri. Okay. Ndine tikufusani mafuso okhudzana ndi NBS Bank. NBS Bank imaiziwa? Nimaiziwa. Okay. Tiona ngati maiziwa izinisi. Ndetiyeni tilowe mbasi tufuse yabwino. Mtatu. Ndifika kwambiri. Takulandirani muvani yathu. Mwakonzeka kuti ndikufuseni mafuso? Ndakonzeka. Okay. Ndine ndi mafuso 5 omwe ndakufuseni. Fuso lina lililonse value yake ndi 60,000 kwacha. Zikapezeka kuti fuso loyamba mwalondola lapatsogolo lake lapezeka kuti mwaliyankha molakwika. Ndiye kuti tichosa half value ya ndalama imene mwawina kale 50%. Tipanga chocho mpaka tatimalize mafuso onse. Chabwino tikuyamba apo. Fuso lanu loyamba. Ndi mitundu iti ya maakaunti otsatirawa yomwe munthu angatsegule ndi NBS Bank. Ndi A, maakaunti osunga ndalama, maakaunti a business, ndi maakaunti a investment. Ndi B, maakaunti a lamya ya m'manja, maakaunti a email, ndi maakaunti a tsamba la intaneti. Kapena ndi C, maakaunti a zovala, maakaunti a grocery, ndi maakaunti othandizira. Tikatero mwalondola muli ndi 60,000 kwacha thumba. Tikupitirizano fuso lanu lachiwiri. Zoona zabodza. Ngongole ya chiperekano imaperekedwa kwa azimayi a business aliyense payekha yemwe afuna kutenga. Ndi A, zoona. Kapena ndi B, zabodza. Zoona. Yankho lolondola ndi zabodza. Ngongole iyi imaperekedwa kwa gulu la azimayi omwe akutenga ngongole iyi pamodzi, sizotaliyense amalandira yekha. Eya. Fuso lanu lachitatu. Zoona kapena zabodza. Kodi makasitomala amati kutenga ndalama ku service center ina iliyonse ya NBS Bank? Ndi A, zoona. Kapena ndi B, zabodza. Ayi ndithu apa pano ndizikuyenda maonjezera 60,000 kwacha. Lero ndalama yanu yakwanano 90,000 kwacha. Mukumva bwanji? Eti apapo kwasala mafuso awiri ndofunika zipitirire chonchi. Fuso lanu lachinayi. Kodi cholinga cha akaunti ya savings kwa makasitomala ama business ang'onoang'ono ndi apakatikati ndi chani? Ndi A, kusunga ndalama zoti zigwire ntchito kuzokhumba zawo. Ndi B, kuti apeze chiwongola dzanja pa mathiraya zachisoni ya business. Kapena ndi C, kusungisanso ndalama mu business. C. Ayi ndithu tikupitirira bwino, mwayankha molondola. Taonjezera 60,000 kwacha. Ndekuti 90,000 ija tikayikaponso 60,000 ina ndalama yanu yakwana 150,000 kwacha. Apa pano tikupitano ku fuso lanu lomaliza. Kodi NBS Bank PLC
imapereka thandizo olipira kudzera mu njira za makono ndi eya ndi zisankho monga banki ya lamya ya m'manja ndi matransfer ogwiritsa ntchito intaneti. Ndi B kulipira ndi ndalama ndi njira yokhayo yovomerezeka. Kapena ndi C kudzera mnjira ya credit card yokha. Ayi ndithu tikatere khangati zikuyenda bwino kwa basi mwalondola. Tikuonjezeranso 60,000 pa ndalama yomwe munali nayo yokuti pano tafika pa 210,000 kwacha. Ayi feso tathokoza kwambiri mwayenda ndi NICO. Tipezeni ndithu tipezeni. Takulandirani pa Chichiwi Shopping Center. Malo ano aso amayang'aniridwa NICO. Takulandirani pa khomo pathu. Tathokoza ndithu. Ndeti mati tisangokusiyani program yathu yayenda bwino kwambiri. 210,000. Zikomo kwambiri. Paseni ka gift ka muzikumbukira. Tathokoza ndipo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndino muti yankhulire kwa anthu amene akuonera program imene ikuyomba. Mungauze kozotani. Okay, nawonso ndikauza kunazona zoti asiyenda ndi NICO azisala program ikuti aziwe zambiri zokhuzana ndi NICO. Aziwe ma product amene mmapanga. Kutoka papa ka police muti gulako kamozi. Kwambiri sizingalephere. Hayi musalephere. Tudathokoza. Chabwino. Tikatero tafika pa mathero a program yathu ya lero yotchedwa Yendani Ndi NICO. Kodi mufuna mutenge nawo gawo mu mpikisano umenewu? Tumizani uthenga wa m'manja imene SMS ku 0991 323 323. Ngati mukufuna kuziwa zambiri zokhudzana ndi ma product athu, mwayimbira call center athu pa 323 ndipo akuwuzani zambiri. Komanso program imeneyi ipezeka pa Zodiac TV lolemba lililonse from 6:30 madzulo. Mutawipezanso pa tsamba lathu la mchezo Facebook page yathu @NICO Group MW Thursday lina lililonse. Zikomo kwambiri poonera program imeneyi, mupitirize kuyenda ndi NICO.